penyambutan acara pada pagi hari ini. Hei! Kenapa? Berhenti lo siang-siang berisik banget, kedemrang kedemreng. Nggak tahu juragan gue lagi punya acara. Buset lah, ngapa bang lu? Gue lagi jalan enak-enak suruh berhenti. Biji mata lo kotor. Ngapa? Juragan gue lagi punya acara. Buset gitu? Iya, bangkai gondongan ke cendana. Iya. Pagarnya kawan nyakitin hati. Maksudnya? Yang datang sama rombongan dengan segala hormat, mohon diterima dengan senang hati. Dengan senang hati? Nah iya. Saya tidak segampang itu Ferguso. Kalau Ainaya. Oh, Ainaya. Iya. Ainaya banyak. Tukang cuci piring Ainaya. Tukang salon Ainaya. Lu Ainaya mana? Bapaknya siapa? Banyak amat yang namanya Ainaya. Bapak Yus Yulianto. Oh, lah bener nih juragan gua. Tapi lu nggak salah beli lemari, iya. Tapi saya yang rusak daun kuncinya. Lu nggak salah datang kemari, tapi sayang nih anak perawan udah ada yang punya. Ujung, udah ada yang punya. Nah iya. Lah gimana ceritanya bang udah ada yang punya? Bang Carawi kudu pelan-pelan. Maksudnya? Bang Ain malu sama arwahnya Bang Pitung. Kalau orang Betawi kagak punya mainan. Oh, jadi begitu? Lah iya, nih. Coba buruan. Bang, jadi lu pada mau ngejurus gua? Lah iya. Sebelum gua ngejurus gua punya pantun bang buat lu bang. Apaan? Bang, kerawe jangan dihitung-hitung, baca rawi kudu pelan-pelan. Maksudnya? Bang, ayam malu sama arwah Bang Pitung kalau anak Betawi nggak punya mainan. Oh, jadi gitu? Bang, mau ngejurus gua. Iya. Musik bang. Tuh, jawara gua gini-gini bisa ngilang. Oh, punya ilmu ngilang. Buset, ada tagihan motor ngilang. Buset. Bang, gua udah ngejurus. Jadi mana jawara bisa ngejurus bang? Lah tenang, udah gua siapin. Ayo pak. Lu maju. Jadi gini aja gua turun juga bang. Lah kudu dibayar. Lupa pantun bang. Ah lupa pantun. Ya geblek banget. Nih ikutin. Kita jaga. Awe awe. Awe awe. Daun singkong. Daun singkong. Kenalin gua. Kenalin gua. Anak kingkong. Bang, jadi mana jawara yang mau ngejurus gua? Nih bang, gua bang orangnya. Lah lu bang orangnya. Bang, ini jawara lu bang. Lah iya. Buluk banget kayak singkong. Bang, dodol buluk bukan sembarang dodol. Ya. Dodol buluk dimakan orang buti. Bang, gua buluk bukan sembarang buluk. Gua buluk-buluk mantannya Ayu Ting Ting. Mantan pacar bang. Mantan pembantu. Gua punya pantun bang buat lu yang sok ganteng. Apaan tuh? Anjay. Bang, kerawe jangan hitung-hitung, baca rawi kudu pelan-pelan. Salah bang. Bang, kemampang bisa kosong minum pantat dan gorengan. Emang bener bang, muka lu ganteng tapi sayang pantat lu gorengan. Tahu dari mana lu pantat gua gorengan? Lagi malam tidur lu kegedik gue. Bang, emang bener kata lu minum pantat campur gorengan. Ya. Ikan cuek dia sini. Bang, emang bener kata lu pantat gua gorengan. Tapi banyak nenek pada minta kawin. Alot. Ada warsa. Jadi sebut ganteng lu bang. Emang lu kagak tahu siapa gua? Emang lu siapa? Kenalin. Siapa? Gua, woi. Gue artis. Gua ayam. Oh, itu gua. Lu ngetes sama gua. Siapa nama lu? Siapa? Al. Aliando. Almarhum. Coba bang, lu jangan mau batuk bang, lu keluarin jurus lu. Bang, gua juga punya pantun lagi bang sebelum gua ngejurus. Apaan tuh? Bang, gua kelengkeng, gua melencong. Ya. Ambil pikulan dulu di atas saung. Bang, lu jangan meleng, jangan bengong. Gua punya pukulan cuma mau. Apa bang, keluarin. Tuh bang. Jawara gua gini-gini bang, pantat 14 jahitan bang. Buset, kena golok. Nyolong mangga nyangkut di jarok. Jurus dikit banget bang. Lah ntar kebanyakan lu gumo. Balik. Ya, gua juga sama mau balik. Biar orang pada tahu. Iyalah. Jangan kata bang palang pintu, palang kereta, tetep jadi sata tahu. Buset, sombong banget lu ngomong pakai bepetan. Di sana gardu, di sini gardu, pukul tong tong tai cermek. Dua jago nih kita aduk, kita tonton rame-rame. Jadi begitu. Lah iya. Bang pok ame-ame nasi goreng campur mengkudu. Iya. Nyok kita tepok pantat nenek-nenek, jagoan kita aduk. Buset nenek-nenek. Perawan kagak ada nenek-nenek. Keluarin jagoan lu, gua mau lihat. Jagoan gua? Iya. Tahu. Pacu. Jadi hari ini gua kudu turun juga. Bang, buah kelengkeng, buah meloncong, gado-gado harus sampai. Iya. Jangan meleng, jangan bengong ya, Anda baru sampai. Buset. Sambo. Kami bisa. Bang, jadi mana Bang Jawara lu Bang? Gua pengen lihat tontotin. Nih, yang badan kayak cepot ayo lu ngabisin. Pegangan. Pegangin bego. Iya, ini mah. Ini Bang orang yang dari lawan lu. Oh, jadi lu Bang orangnya Bang. Lah, gua siapa lagi, Bang? Jawara kagak ada lagi, Pak. Udah begini. Habisin. Mau baru tinggal mati sama bininya. Belum, Bang. Bang, kalau jalan lewat Kemayoran, hati-hati Bang lewat jalannya licin. Nih, daripada niat lu kagak kesampean, lu pilih mati apa lu batalin? Oh, jadi pilihannya dua. Pilih mati atau gua batalin? Buset. Bang, ibarat baju berkalang tanah. Ibarat baju kalang tanah. Bang, ibarat Gimana? Anjing amat. Cukup bisa. Apa? Lupa jadi. Ajarin. Bang, awe. Awe. Anak nyamuk. Anak nyamuk. Nih lu kenalin gua. Nih lu kenalin gua. Anak kunyuk. Bang, ibarat baju kepalang basah, ibarat nasi dijadi bubur. Biar kata gua mati berkalang tanah, setapak nanti gua bakal mundur. Ya gua juga emang apa kagak mau mundur. Lu mati lo kotok belakang banyak orang. Bang, berapa banyak daun bambu sini belik berkawan-kawan. Ya. Bang, berapa banyak lu punya lagu, mata lu mendelik masih gua lawan. Buset, mata gua mendelik masih gua dilawan. Apaan tuh? Bang, ke Jakarta beli trip belah limanya di atas awan. Jangan kata lu sendiri, lu berlima masih gua lawan. Jangan kata lu bapak lu suruh kemari masih gua lawan. Bang, gambang kromong main gendang gedang tanjidor. Ya. Bang, lu jangan banyak ngomong terus. Gua tembak biji kondor. Biji apa kondor? Biji gua pisan rumahnya. Buset, lato-lato. Bang. Kerawa buaya. Iya, apa Lu Bang panggung. Bang, ada rawa, ada buaya. Lu Bang lindung, gue mancingin. Lu jadi orang jangan banyak gaya. Ntar lu bangin dulu, gua kencingin nih. Coba buka ya, gua lihat. Ber, ya. Bang, dari mana datangnya cinta kalau bukan dari mata turun ke hati? Ya. Bang, ini hari itu jangan banyak cerita. Lanjutin siapa yang bakal. Oh, jadi gitu. Bang, baju hitam, celana hitam yang ngatur di jemuran. Ya, kita berantem gede kecil nggak jadi ukuran. Yuk. Nih, lihat si maling ayam. Udah. Orang keker. Buset deh. Biarin, kalau belum mati jadi kubur. Biarin. Hop, hop, hop. Udah kayak topeng monyet gua. Apa lagi? Cek, hebat juga lu. Gua pukul lagi kena, gua jentil lagi kena. Buset, emang lu kagak kenal siapa gua? Emang lu siapa? Nih, gua orang yang 7 hari 7 malam kagak pernah makan, kagak pernah minum. Oh, lu nguasain ilmu. Cuma gua kagak masak. Set anak yatim makin aku punya emak. Bang, gua bukannya sombong, bukannya takabur. Ya. Nih gua punya ilmu. Gua punya, oh, gua lupa ada. Kempong. Gua punya kempong. Udah, gitu dah. Bang, sebelumnya gua punya pantun Bang buat pengantin lu. Ya. Bang, rambutannya dari Pejaten, makan donat, minumnya jus melon. Ya. Bang, gua mau tanya sama pengantin, ngomong-ngomong udah sunat atau belum? Lalu. Tanya. Udah belum, Bang? Udah 3 kali. Kali pakai belum. Bang, kalau kata lu rambutan nyonya dari Pejaten, ikan tongkol jatuh di papan. Kalau lu nanya pengantin gua udah sunat apa belum, apa perlu gua tongolin di depan? Bang. Ayo tongolin. Masih bangun kagak? Bang, tembolok di tangan dijual di pasar hutan. Bang, tuh kalau kerjaan buat pajangan, mending dijual buat beritan. Oh, jadi lu nantangin golok gua? Bang, nih kenalin golok asal Ciomas, nguasain bulan mulut tanggal 1. Lu ini hari jangan bikin hati gua panas. Terpalu gua tepas gua ganjalan pintu. Yo, hajar. Bos. 2, 1. Yo. Bos. Ini kalau golok lu ambil, besok cewek lu ambil. Kocak dong gua nih begini amat ini ya. Lu 75. Ah, itu. Naik sekarang. Lu pengen gua jabanin dah. Joker itu. Eh bang, wajar gua kalah. Kenapa? Mabuk di dalam mobil. Tuh gimana bang, jawara udah kalah bang. Udah boleh masuk belum nih? Set dulu bang. Apa Bang, lagi? makan kurma aja diasinin, makan nasinya di kandang kuda. Syarat pertama udah lo penuh, tapi masih ada syarat kedua. Ada lagi syaratnya? Lu tuh tukang laksa dagang yang malam. Iya. Lewatnya muter lewat pasar Keranji. Gue nggak mau lo cuma bisa berantem, tapi gue pengen lo bisa ngaji. Jadi begitu bang? Iya. Jadi gue harus ngaji juga ini? Udah ngaji. Ntar bang. Dengerin ya, dengerin. Lah iya. Oh.